Nyob zoo rau nej txhua txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv yuav rov qab los teb rau nej los yog tias qhia kev paub txog rau ntawm tias kuv ob lub tshuaj ntawm no hais tias nws muaj qhov sib thooj li cas, muaj qhov sib txawv li cas, nws ho pab tau dab tsi no na. Ces nej sawv daws los koom kuv nyob rau qhov no, ces kuv vam thiab cia siab tias thaum nej mloog tag lawm nej yuav nkag siab zoo tshaj thiab nej yuav to taub txog rau ntawm kuv ob lub tshuaj ntawm no na yom. Ob lub tshuaj ntawm no qhov tias nws sib thooj na, los yog tias nws siv ua, nws pab tau cov neeg zoo ib yam, koj có thể tias siv lub no los tau, siv lub no los yeej tau tag nrho no na yom. Ces nws yog pab laib los mus li no na. Qhov thib ib na, ces nws tias siv los mus pab rau cov niam tsev tias coj khaub ncaws mob plab mob duav, coj khaub ncaws tsis tshiab, coj khaub ncaws me me, los yog tias coj khaub ncaws loj dhau lawm na. Thiab uas ua rau tias yus coj khaub ncaws tsis txwm hli, ib lub hlis koj có thể coj ib ob zaug los muaj, ob peb lub hlis koj mam coj ib zaug los muaj na. Ces thiab dhau ntawd lawm no ces cov niam tsev hais tias qhuav qhuav cev na yom, koj nrog txiv neej pw tsis tau, koj dhuav dhuav, koj xav kom tias yus tsis nyiam txiv neej li na, yus tsis xav pub lawv nrog yus pw li vim rau qhov tias yus lub cev qhuav qhuav, ces yus tsis muaj kam zaj xav nrog lawv pw lawm thiab. Tsis tag li ntawd los thaum lawv nrog yus pw ces hnov mob mob yus na, hnov qhuav qhuav xem xem yus ces yus dhuav dhuav na. Qhov no peb cov poj niam txhua leej txhua tus leej twg los yeej paub na yom. Ces txog rau ntawm qhov tias kev siv sib thooj no ces nws siv li ntawd na, pab raws li cov kuv hais ntawd. Ces yog tias koj yog tus muaj qhov teeb meem li ntawd no ces koj txawm siv lub no los yeej tau tag nrho na. Ho koj siv lub no los yeej pab tau rau koj tag nrho. Qhov ntawm no ces yog qhov tias ob lub tshuaj no nws ob qho sib thooj thiab nws los mus kho tau mob ib yam nkaus na yom. Ho dhau ntawd lawm qhov tias sib txawv na, sib txawv no ces nws ho txawv li cas no na? Sib txawv no ces nws txawv vim tias lub ntawm no ces nws siv pab laib rau yus cov zaus qe kom nws qoos kom nws muaj zog. Yog hais tias koj yog tus niam tsev koj xav siv kom muaj me nyuam na, kom koj cov zaus qe nws qoos nws zoo nkauj na, ces koj siv lub no na, koj siv lub no nws yuav muaj txiaj ntsim rau koj dua na. Dhau ntawd lawm no ces yog hais tias koj ho yog tus niam tsev koj ho xav siv tias, xav siv kom pab rau tias koj lub ntsej muag kom nws zoo hiav thiab na, kom nws dawb mos rau koj cev nqaij daim tawv thiab, kom koj lub xub ntiag nws puv nws nruj zoo nkauj thiab no ces lub no nws thiaj li pab tau na yom. Ho lub ntawm no ces nws pab tsis tau na. Dhau ntawd lawm no ces lub no nws kuj pab laib mus rau cov niam tsev mob qog dej rau tsev me nyuam thiab na. Mob qog dej rau tsev me nyuam yog nws zoo li cas? Nws yog cov tias nej mus kev es mob nej lub qab plab cuag yuav poob es nej xav muab nej sab tes no npuab nej lub plab twj ywm xwb na, cuag lub plab yuav poob no ces yog mob hom tsev me nyuam mob qab plab mog li ntawd no ces lub no yog lub tias los pab tau na. Ho yog tias mob hom hais tias nej mob qog rau tsev me nyuam tab sis mob qog nqaij los tias mob qog ntshav na yom, es mob rau nej cov zaus qe xwb ua rau nej tu khaub ncaws lawm na, ces lub no yog lub tias pab tau zoo tshaj na. Ces ob lub no no qhov tias nws sib txawv ces yog li ntawd na. Ces yog tias koj yog tus tias mob qog ntshav na ces koj yuav tsum siv lub no thiaj pab tau. Yog koj yog tus mob qog dej no ces koj yuav tsum siv lub no thiaj pab tau na. Ces ntawm no ces ob lub no ces nws muaj qhov tias sib thooj thiab nws muaj qhov tias sib txawv thiab no na. Ces qhia li no rau nej kom nej paub meej meej txog rau ntawm kuv ob tug kuab tshuaj ntawm no na yom, hais tias nws siv mus li cas na. Ho txog rau ntawm cov tias yuav siv leej twg thiaj los siv tau no ces lub ntawm no na, lub no no ces tsuas yog hais tias cov poj niam na yom thiaj li siv tau xwb vim rau qhov txiv neej twb tsis coj khaub ncaws na yom. Thiab tsis tag li ntawd no los cov ntxhais hluas nkauj es nej tseem tsis tau muaj txiv es nej coj khaub ncaws mob plab mob duav teb no ces nej ho xav siv kom tias zoo mob thiab xav siv kom pab rau nej cov zaus qe kom ib hnub twg nej mus yuav txiv nej muaj tau me nyuam zoo no ces siv lub no na. Ho lub ntawm no no ces poj niam txiv neej siv tau tag nrho na, txiv neej xav kom zoo hiav xav kom dawb los siv tau na. Thiab tsis tag li ntawd lub ntawm no nws muaj qhov tias daug thaim daug hauv koj lub cev na, hauv koj daim siab tuaj na. Ces peb cov poj niam txiv neej los yog tias nej muaj daug ces ua rau nej tawm tawm pob rau nej lub ntsej muag yom. Thaum nej siv rau ces yuav daug thaim nej cov daug tawm no ces daug thaim nej cov pob nws ua ib zaug tawm kom tag kiag na. Ces dhau ntawd ces nej tsis muaj pob tawm lawm na. Lub no na ces poj niam txiv neej siv tau tag nrho, ntxhais hluas nkauj thiab poj niam laus siv tau tag nrho na. Ces nws muaj qhov sib txawv li no xwb os, qhia meej meej li no rau nej sawv daws tau paub. Kuv vam thiab cia siab tias nej mloog tag kuv qhov video no lawm yuav ua rau tias nej nkag siab zoo zoo, nkag siab meej meej txog rau ntawm kuv ob tug kuab tshuaj ntawm no na. Yog tias nej tsis nkag siab qhov twg ces hu rau kuv tus Facebook uas kuv tso rau ntawm no los yog tias hu rau kuv tus xov tooj uas kuv tso rau ntawm no na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.